cayoñeños y fuereños, ya los viene a saludar otra vez el guadalupeño. Me volvieron a invitar que saliera en la función. Es que les gusta lo bueno, saben bien que soy cabrón. Voy a hablar de los morros para seguir con la función. Es que viejas y viejitos no conozco ni un cabrón. Empezaré con un vato gordito y muy cachetón. Él es el hijo de Agustín, el que toca el acordeón. Lo aventaron de Chicago por andar en el desmadre. Contento llegó Canoas, ese güey le vale madre. Esos güeyes son cabrones. Les gusta rajarse el cuero. Al otro día agarró su troca y se volvió panadero. Trae pan desde Tamayo. Ya saben cómo es de mañoso. Él se lleva su pan, el artista más famoso. Les decía a todas las viejas, si me compran todo el pan, las dejaré que se saquen una foto con mi pan. El negocio estaba bueno, sacaba muy buena pacota. El pinche pedo de Guti se lo chingaba de mota. Y por si eso fuera poco, yo voy a decir la verdad, pinche Guti Barregón se tragaba todo el pan. Ya aquí dejo ese cabrón, no se vaya a agüitar, nomás se me avienta encima, ese güey me va a aplastar. Ellos son muy buenas gentes, eso nadie se los quita. Un saludo allá en Chicago para los hijos de Lolita. Voy a cambiarles el tema, saludaré a las muchachas que viven aquí en Canoas, que tienen muy buenas nachas. Todas se creen muy bonitas, pinches viejas manzorronas, casi todas están bien feas, nomás eso sí están bien nalgonas. ¿Y cómo no van a estar? En esta pinche subida, ellas queman 10 kilos de grasa para llegar hasta acá arriba. Y es que esta pinche ladera, para subirla está cabrón, yo no sé si se han fijado que hasta Leopo está nalgón. Ahora voy a hablar de un vato aquí muy conocido. Lo conocen como el macho pinche viejo presumido. Yo no sé si lo han notado, pero el macho adelgazó. Yo no sé si son los años o qué pinches le pasó. Él dice que va al gimnasio para pasar la mala racha y es que ahora viene dispuesto a robarse una muchacha. Yo le dije, macho viejo, ya ponte a rezar un rosario. ¿Para qué pinches quieres viejas si ya se te murió el canario? Y es que este sí era cabrón. Era un gallo muy jugado. Ahora en vez del lugar de macho, ya parece burro capao. Esta fue ya mi dispensa. No crean que me la soplaron. Si no les pareció, ¿para qué pinches me invitaron? No voy a decir mi nombre, pero aquí llegó el fin. No creo que me conozcan. Estoy más quemado que Tilín. A la banda yo le pido que suenen esos metales para que salgan a bailar esa bola de animales. La de cacahuates y pistaches para escuchar el tamborazo. Y si no se la saben, mejor desen un balazo. Buenas noches tengan todos, esta bronca debe estar seria, amárrense bien la tanga que se va a soltar Angelio. Mi nombre no se los digo, se los dejo de tarea para que alguien lo adivine o que diga lo que quiera. Soy aquí de las Canoas,
No crean que soy de Juan Martín y estoy aquí para hablarles un poquito de Pilín. Pues él se aventó un paquete, lo sabe toda la raza, que ahora vive como perro. Pues a él le quitaron su casa, la gente ni se enteraba, pero él dijo en una peda: aquí enfrente está mi troca, es todo lo que me queda. Pero ya dejo a Tilín, porque al cabo él no es feliz. Ahora mejor voy a hablar del marrano del Chelis. Tiene muy suelto el hocico, pero no la arme en la orquesta. Por ahí anduvo ladrando que este año no iba a haber fiesta. Ahora sí ya se hizo viejo, aunque diga que él es fiero, ya se le acabó el resuello ladrando en los jaripeos. Ya mejor cambia de oficio, pues ya no tiene reflejos. Dedícate a carrear leña o a ver qué hallas, pendejo. Cada que estás anunciando, se te olvida y haces rir. Olvídate de los toros, ahora voy con el machín de aquí. Anduvo juntando lana, pero el machín anda mal. Dijo que esta lana la suelto hasta que mire al costal. Como los dos son compadres, creo que la regaron fiero. Se hicieron los enojados para chingarse ese dinero. No les vuelvan a confiar, pues los dos están para el arrastre. Luego a la hora de soltarlo, mejor le sueltan el traste. Son igual de tracaleros. Y oigan bien lo que les digo, por eso aquí en las canoas ya no tienen ni un amigo. Cuando algún cabrón se raja, el costal llega haciendo abras, nomás cuando le conviene. Dice que él es de palabra. Él dice que no se raja y está como los chiquillos. Ahora que cierre los ojos para que no mire el castillo. No quiso soltar los 1000, aunque nadie me lo crea, que apriete bien duro los ojos. No tiene derecho a verlo. Cuando él hace el jaripeo, el güey hasta estrena anillos, saca billete a los güey, se chinga hasta los chiquillos. Ya se ha vuelto muy de yafe y también se hizo chiquillo, pues no me la van a creer, ahora jala más chentillo. Él sí jaló para el castillo, aunque no jaló muy recio. Con dolor del corazón, él aflojó 500 pesos. Pero no era nada de él. Ahí es donde está lo malo. Faltaron 500 pesos en la cartera de Gualo. Ya Gualo todo espantado. Creo que anduvo preguntando: presiento que aquí en mi casa Chentillo me está chingando. Gualo ya muy tristecillo. Y esa lana que se pierda, ahora vamos con el Tibu, que patea con la mano izquierda. Siempre que vamos por ahí, él me lleva a los congales, pero no me lleva a ver las viejas, me lleva a ver los puñales. Pues el tiburón es puñal,
pues no se le pone duro, es medio mañosón, de eso casi estoy seguro. Ya mejor la dejamos para no hacer tantas olas. Nomás de estarme escuchando ya se le hizo agua a la canoa. Ahora pinches trompas, diule, tóquenme un movidito, avientenciando bien pedo, es de la banda Recoditos. Ay, esa canción.